كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана дайтал аят ду вайн, аьлчи хьадис ду вайн тахана Ӏамош дерг. 40 хьадисах, берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. ХӀара чӀогӀа коьрта а ду, хӀара хьадис хаа дезаш ду вайна, тхан лело дезаш ду вай хӀара. Ибн Ӏаббас баха: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьасанна а, Хьусайнна а и шиъ ларвар доьхуш АллахӀе доӀа дора цо цаьршинна. И хӀун доӀа дара? أعيذكما بكلمات الله التامة. АллахӀ кхоччуш долу дешнашца ларво шуш. من كل شيطان وهامة. Массо а шайтӀанах а, иштта чохь са долу зе деш йолчу хӀуманах а. ومن كل عين لامة. Иштта шу шиъ ларвар доьху-кх, АллахӀ дешнашца ларво-кх, من كل عين لامة. Массо а вочу бӀаьргах. ثم يقول, цул тӀаьхьа олура цо: كان أبوكم يعوذ بهما إسماعيل وإسحاق. Иштта шун дас ИсмаӀилна, Исхьакъна доьшура хӀара, то есть ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цо ИсмаӀилна, Исхьакъна доьшуш хилла-кх хӀара доӀа. Стага шена дечу хенахь и доӀа: أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة, олу. Берана хьо доьшуш валахь, кӀант валахь, масалан, цхьаъ: أعيذك, олу. أعيذك بكلمات الله التامة, аьлла. КхидӀа дерг ша ма-дарра хьадогӀуш ду доӀа. ЙоӀана доьшуш делахь, أعيذك بكلمات الله التامة, олу. Шинна доьшуш делахь, أعيذكما بكلمات الله التامة. Цул тӀаьхьа من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة, иза хийцалуш дац. Иштта и доӀа до. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вай наха дӀатесна долуш долу тахана суннатан. Иза берашна и доӀа дар. Элчано олуш хиллера: عوذوا بها أبناءكم, шайн бераш оцу доӀанца ларде. АллахӀе лардар деха, فإن إبراهيم عليه السلام كان يعوذ بها ابنيه إسماعيل وإسحاق. Баккъала ИбрахӀим шен кӀантана ИсмаӀилна, Исхьакъна доьшура и доӀа. МуӀаввазат олу цунах. Эцу доӀанашах иштта Фалакъ, Нас а цу юкъа догӀу, тӀаккха иштта азкарш. Цундела и шайтӀанах и бераш лардар доьхуш, и доӀа дан деза берашна. أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة, аьлла. Я أعيذكم массарна олуш делахь. جاءت السنة بإرشاد الناس إلى كل ما يجنبهم ويجنب صبيانهم شر الشياطين وأذاهم. Суннат деана-кх нах иштта, нах гена бохуш, нах тӀенисбеш, шаьш а, шайн бераш а шайтӀан вонах лардийр долчу хӀуманна. Вай дуккха а меттигашкахь Элчано билгалдаьккхина и бераш а цу шайтӀанах лардар, цу жинашах лардар кепаш, агӀонаш, меттигаш. Дуьххьарниг стага шен зудчунца юкъаметтиг лелочу хенахь. Элчано боху: «لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال», цхьа волчо шен хӀусамнанна тӀевеача цо аьлча: «جنبني الشيطان», ларвехьа со, гена ваккхахьа со шайтӀанах, «وجنب الشيطان ما رزقتني», шайтӀа гена даккхахьа ахь тхуна делла долчу хӀуманах. Кхунах, то есть берах бохург ду-кх, АллахӀ Дала луш долу бер. «فإن كان بينهما ولد», нагахь санна цаьршинна юкъахь бер хилахь, «لم يضره الشيطان ولم يسلط عليه», шайтӀано зен дийр дац цунна, и шайтӀа цунна тӀехь урхалла дийр дац иза беран тӀехь. Тахана хӀара доӀа чӀогӀа хаа дезаш ду хӀусамнана ялош волчу стагана, хӀусамнана йолуш волчу стагана. Цхьаболу нах, للأسف الشديد, Зуда яла а йо, я хӀара доӀа Ӏама а ца деш, масийтта бер дуьнен чу долу церан хӀара доӀа ца деш. Ткъа хӀора бусулба стаг ша шен хӀусамненца юкъаметтиг лело лууш волчу хенахь, ша юкъаметтиг лела-лела дӀаволавалале хьалха: «اللهم جنبني الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا», олий, и доккха а дац, и ши дош, кхо дош бен дац, и доӀа дичхьана. И дуьххьара меттиг ю, и бер лардоккху шайтӀан зенах, и бер дуьнен чу а далале, тӀаккха и доӀа дарца. Иштта и бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа а, и бер АллахӀе лардар дехар. Марем дуьнен чу яьллачу хенахь, цу нанас ма-аллара: «إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم». Баккъалла, я АллахӀ, хьоьца лардоккху ас хӀара бер, то есть хьоьга лардар доьху ас, хӀара а, кхунна доьзал а, шена тӀулгаш тоха неӀалт аьлла долчу шайтӀанах. Иштта цу шайтӀан вонах бераш ларде аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату, буьйсанна уьш ара ца дийлийтарца. Аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Суьйре тӀейиъчи, шайн бераш чохь совцаде, баккъалла цу хенахь шайтӀанаш даьржаш ду шуна. Цу хенахь шайтӀанаш даьржаш ду шуна». Цхьана хан дӀаяьллачул тӀаьхьа тӀаккха дӀахеца уьш. Суьйренна шайтӀанаш даьржаш ду. Цундела бераш суьйренна йолчу ханна лардан деза. «فإن للجن انتشارا أو خطفا», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Джиннаш дӀаш даьржа. Я и джиннаш лечкъадо, бераш лечкъадо, дӀадуьгу, кхидо, юмнаш до. Ларде бан оцу хенахь. Иштта ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршимма доӀанаш деш хилла, берашна лардар доьхуш АллахӀе. Иштта цу берашна хаийтар, шайтӀанаш, джинаш вайн мекарло лелош буй уьш, вайн дуьхьал болх беш дуйла уьш. Якъуба шен кӀанте Юсуфе ма-аллара: «Хьайн дийцар ма дийца ахь хьайн вежаршка, цара мекарло йийр ю хьуна. إن الشيطان للإنسان عدو مبين». Баккъалла шайтӀа адаман билггал мостагӀа ду хьуна иза. Цундела бусулба стаге доӀанаш дан деза беран. Тахана бере джинша уьш эцу берана даим гондахь хьийзаш хуьлу, и жима долуш дуьйниг цхьадолу джинша и бер лардеш хуьлу, АллахӀан неӀалт хуьлийла царна, тӀаккха и джиншна, и шайтӀанашна, бусулба нахана зе деш долчарна. ТӀаккха цундела бӀаьрг хуьлу, нахера бӀаьрг а хуьлу цунна, джинашкара бӀаьрг хила а йиш ю цу берашна. Цундела даима и доӀа вай дийцина долу, вай хьахийна долу, и доӀа лардеш хила деза вай, и доӀа царна хӀора дийнахь деш хила деза вай. Иштта, масалана, Фалакъ, Нас деша а доьшу цу берашна. Кхоккхуза доьшийла иза. Хьайн куьйга тӀе хьа а тухуш, цул тӀаьхьа и куьйгаш эцу беран дегӀа тӀе хьокхуш полностью. Я деша а доьшу цу беран тӀе, иштта Ӏа а тухуш. ХӀора а сурат дешна мел долу. Фатихьат доьшу, иштта хӀума дан деза. Аятул-Курси чохь доьшуш хила деза бере, уже Ӏама, хӀума Ӏама герга дан долчу хенахь, азкараш Ӏама яйта еза, хӀара доӀа Ӏама дайта еза, иштта Аятул-Курси Ӏама дайта еза бере. Аятул-Курси дешча, вай лардеш ду АллахӀ шайтӀанах. Абу ХӀурайрата боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаш ларде аьлла, тӀехӀоттийна вара ша. Ша волчу веара цхьа стаг ван а веана, яа хӀума хьаэца волавелира, ша элира цуьнга, ша Элчанна тӀевуьгур ву ма ву хьо аьлла. Цул тӀаьхьа иштта дех дийцар ду, иза шозза а, кхузза а юхавеана и накъост. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо элира, эцу адамо, эцу аьлчи, эцу тӀедеана, эцу хӀума лечкъош волчо: «Баккъалла а хьайн метте хьо дӀавижча, хьо дӀавижчу хенахь Аятул-Курси дешахь, АллахӀ Дала хьо ларвеш даийтина малик хир ду хьуна, шайтӀа хьуна герга догӀур ма дац хьо Ӏуьйренга валлалц». Ахь и дӀахецар, ша и дӀахецарна, эцу ШайтӀано элира иза, адамийн суртехь да деана хӀуманаш лечкъош хилла иза. Ткъа Абу ХӀурайрас элчане дӀадийцича, цо аьлларг шега иштта, иштта бохура аьлла. Элчано аьлла: «صدقك وهو كذوب». Бакълийна иза, инзаре чӀогӀа харц дерг дуьйцуш и доллушехь. «ذلك الشيطان», и шайтӀа дара хьуна догӀуш дерг. Яхьъя ибн МаӀинас баха, ша чу мел воьду буьйсанна, Аятул-Курси доьшура ша, шен хӀусаманна а, шен доьзална а пхоьазза. Цхьазза ша доьшуш волуш, цхьа аз хезира шена олуш: «كم تقرأ هذا كأن ليس إنسان يحسن يقرأ غيرك». Мел деша валла хьо, хьо воцург кхин хӀара Къуръан, Аятул-Курси деша ца хууш санна, ма чӀогӀа валла хьо аьлла. Жин хилла-кх чохь, эцу хӀусам чохь. И цо доьшуш новкъарло волуш хилла цунна, Яхьъя ибн МаӀинас доьшучу хенахь. Яхьъя ибн МаӀинас элира: «أرى هذا يسوءك». ХӀокхо хьуна чӀогӀа вон дечух тера хета суна. «والله لأزيدنك». ВаллахӀи, кхин а сов доьшур ма ду ас тӀаккха аьлла. «فصرت أقرأها في الليلة 50، 60 مرة». Буьйсанна 50-за я 60-за доьшура ша иза. ТӀаккха иштта берашна Ӏамо деза и дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, Ӏуьйранна-суьйранна цхьадолу азкараш Ӏамо деза цу берашна. Ӏамр бин ШуӀайбас баха, шен дегара, цуьнан ден дегара хьадеана, элчано элира аьлла: «كان يعلمنا كلمات نقولهن عند النوم من الفزع». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш Ӏамийра тхуна, буьйсанна кхеравелла самаваьлча, набара кхеравелла самаваьлча деш долу. Беран сих-сиха хуьлу кхин хӀума. «بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون», аьлла. И доӀа дӀаӀамийра шена, Ӏамадора тхуна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдуллах бин Ӏамро иштта шен берашна Ӏамадора царах, доккха хуьлу хуьлуш долчу берана Ӏамадора цо иза. Иштта и бераш лардан деза бӀаьрг хиларх, нехан бӀаьрг хиларх. И муха ду, вай ма-аллара, и доӀа дар царна: «أعيذكما بكلمات الله التامة», я «أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان هامة ومن كل عين لامة». Массо а вочу бӀаьргах ларво ас хьо, бохуш. И доӀа дан деза беран, Фалакъ, Нас доьшуш цунна, дешна мел волу тӀе иза Ӏа а тухуш. Якъуб, Ӏалайхиссалам, шен берашка, уьш Мисар чу боьлхучу хенахь аьлла-кх цо: «ХӀай сан бераш, цхьана неӀаре чоьхьа ма довла, масийтта тайп-тайпана неӀаре хӀолла чоьхьа довлаш», аьлла цо. И алар бахьана хӀун ду боху Даххьакас: «خشي يعقوب عليه السلام على ولده العين». Шен берашна бӀаьрг хиларна кхеравеллера иза. Хаза даккхий догӀмаш долуш, хаза товш, чӀогӀа хаза бераш хилла цунна уьш. Ша верг цхьана неӀаре хӀолла уьш чу татвелча, нехан бӀаьрг тӀехӀуттур болуш. Цундела тайп-тайпана неӀарш чу хӀолла чу девллаш аьлла, то есть бӀаьрг ца хилийтархьама царна. Ибн Къаййимас баха. ТӀаккха ларвалар, цу бӀаьргах ларваларх дона баха. Цхьадолу хаза долу хӀуманаш хьулдар. Ӏусман, радияллаху Ӏанху, цунна цхьа хаза бер гинчу хенахь, цо аьллера: «دسموا نونته لئلا تصيبه العين». Цунна и чӀенга Ӏаржае цунна аьлла. Нехан бӀаьрг тӀе а хӀоьттина, цунна бӀаьрг ца хилийтархьама. То есть и бохург хӀун ду, хӀинца бер хаза хилча бӀаьрг тӀе ма хӀуттий, ва машааллах алар доцуша, баракаллаху фи, табарака, цхьа хӀума ца олуша нах, ва ма хаза ду иза, ва къаьхьа де бохуш тӀе бетталой. Эцу хӀумано цецваьлча а бӀаьрг хуьлу, хьагӀ хилча а бӀаьрг хуьлу. И ши хӀума даим хуьлуш а ду и нахехь. ТӀаккха и машааллах, табаракаллах аьлла, и иштта олуш хилча ма бӀаьрг ца хуьлу стагера. Ну, дукха болчу наха тахана ала ма ца хуьлий. Цундела эцу бӀаьргах лардеш бер Ӏусмано бан долу чӀогӀа хаза хилла иза, чӀенга цхьа жима Ӏаржае цунна аьлла, тӀе цхьа хӀума хьакхае. ХӀунда аьлча цхьа кӀор-маж хилча, цхьа беран цхьа мадах дуьзна хилча, тӀе ма ца хьожий, цхьа бӀаьрг тӀе ца хӀутту цунна, цундела аьлла цо иза. Ша иза тӀехьаькхна йолчу хӀумано ларво боху маьӀна дац иза. Вай цӀахь, масалан, хӀокху хье юкъа иза Ӏаьржа точка а буьллий. Иза Ӏаьржа точкано бӀаьрг ца хуьлийта боху дац иза, цо цхьа хӀума а ца йо. Ӏаьржа точка хьаькхий ахь, цу тӀе Ӏаьржа бос и полностью бер красить дичи, бӀаьрг хьала ваха хир бу. Нагахь санна бӀаьрг тӀехӀоьттина, и бӀаьрг хуьлуш волчунна тӀехӀоьттинехь, АллахӀ пурбанца хир бу и бӀаьрг. Ша эцу хӀумано ларво боху маьӀна дац иза. Цхьаболу нах иштта кхета: хӀан-хӀа, и бӀаьрг тӀе ца хӀоттийта деш ду иза. Масалан, аса малар мӀадах дуьзна хилча, бер кхин хилча, бӀаьрг тӀе ма ца хӀуттий цунна, кхидолу бераш санна цхьа хьоьстуш, ший хьаэций хӀума ца хуьлу. Цундела аьлла Ӏусмано иза. То есть цунах билгал долуш дерг хӀун ду вайна? Бер гена даккхар. Цунна хазаллаш жимма хьулъеш, нехан бӀаьргах иза гена даккхар. Чуьра ара ма даккха боху дац иза. Делахь цхьаболу нах хуьлу-кх иза. ХьагӀ йолуш хуьлу, бӀаьрг хилар царна бевзаш хуьлу, цара къайлабохуш, хьулдеш. Гуттар а чӀогӀа кечдина дӀа арадаьккхичий, тӀаккха бӀаьрг хуьлу цунна. ТӀаккха и бӀаьрг хилар Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: цхьа хӀума хьалха догӀуш далахьара, АллахӀа яздина долчу хӀуманал а цхьа хӀума хьалха догӀуш далахьара, иза бӀаьрг хир бара аьлла. То есть, до того сиха хуьлу иза. БӀаьрг адаманна а хуьлу, хьайбанна а хуьлу, машенна а хуьлу, даьхнина а хуьлу. Самый цхьа уггар цхьа незначительный хӀума ду, даже и бахьана долуш бӀаьрг хила йиш йолуш ду. Цхьаболчу нахана моьтту, бӀаьрг хир бу, со хаза вац. Хьо хаза ву ма ца боху цхьаммо. БӀаьрг хьанна а хила йиш йолуш бу иза. Хьо хаза валахь, хьо ирча валахь, даже хьо даьхни доккхуш, хьо ахча доккхуш, къахьде, хьо къахьоьгу, хьан даьхнина а хила йиш йолуш ю и бӀаьрг. ХьагӀ, бӀаьрг боьдуш бу. Элчано, Ӏалайхиссалам, «العين حق» аьлла, бӀаьрг хилар иза бакъ ду аьлла. Элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболу нах со ца теша олу. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тахана хьан гуш а ду вайна на практике. ХӀора адамо шена тӀехь ловш хӀуманаш ду уьш. И хӀуманах кхеташ волчу стагана хаьа иза шен бӀаьрг хиларца, шен бӀаьрг хиллехь, шена хьагӀ яхнехь. Цундела иза берашна чӀогӀа Ӏамо дезаш, царна дан дезаш ду и доӀанаш, бӀаьргах уьш ларбар доьхуш, шайтӀанах уьш ларбар доьхуш, массо а вочу хӀуманах уьш ларбар доьхуш. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гиначу хенахь бераш цхьа чӀогӀа аз делла. ХӀун ду царна хилла, къелла ю цаьрга кхаьчнарг аьлча. Асма бинт Ӏумайс боху: хӀан-хӀа, яц, делахь а, لكن العين تسرع إليهم, делахь бӀаьрг сиха хуьлу царна. Элчано: أرقيهم, рукъят еша царна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фатихьат доьшу, Фалакъ, Нас, Аятул-Курси доьшу. Рукъят еша царна, берашна. Тахана, субхьаналлахӀ, маса мел хуьлу иза. Хьан жима бер цхьаъ хьошалгӀа гӀо, и хьошалгӀа ма виънехь, и дӀа ма ваханехь, и бер доьлху долуш, доьлхуш ца соцуш. То есть эца баьхкина болчара хьостае, я церан хьагӀ хуьле, цхьа хӀума хуьлу эца беран, бӀаьрг хуьлу цунна. Доьлхучуьра ца соцуш. Амма хьан рукъят ма ешшехь, тап олий дӀасоцу иза. Жимма мохь хьоькхий, рукъят йоьшуш хенахь, цхьа инзаре цӀелой хийцалуш го хьуна хьайн бӀаьргаш тӀехь и бер. Цул тӀаьхьа тап олий дӀасоцу иза. И бӀаьрг а хьайн хеннахь, эца бӀаьрган бахана болчу бӀаьрган хилла йолчу хьагӀана ахь, хеннахь цунна лечение йичи, сиха дӀаболу и бӀаьрг. Дукха хьолехь. Амма хьайн Ӏад биччи, цу стагана зе хуьлу цу бӀаьрган, воккха мел хуьлу а цунах зе хуьлуш, зе хуьлуш, и бӀаьрг бахана, и цунна рукъят ешна дарба дина мел доцу. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Умму Салама йолчохь цхьа йоӀ яра. Цунна юьхь тӀехь цхьа мах елла, бледный яра ду-кх, иштта яра иза. Элчано элира: «بها نضرة». Цуьнгахь, цуьнга хьаьжжа аьлла. Цунна бӀаьрг бахана элира. Цигахь Ӏелам наха, жинашкара хилла цунна аьлла эца йоӀана и бӀаьрг. «فاسترقوا لها». Рукъят еша цунна элира. Рукъят еша эца йоӀана. Иштта Ӏайшата боху, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чоьхьа велира. Цунна хезира бер доьлхуш. Элчано элира: «ما لصبيكم هذا يبكي؟» ХӀун хилла эца беран, ма доьлхуш ду иза? «فهلا استرقيتم له من العين؟» БӀаьрг хиларх рукъят ца еш аша цунна аьлла. То есть иза рукъят хӀунда ца йоьшу аша, еша аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цхьаболчу наха лелош ду ширкаш. и доӀанаш, хӀинца вай дийцина долу, и хӀуманаш Ӏама ца деш, я шаьш уьш ца доьшуш, тай тӀе гӀуллуш, коча цхьа хӀума олуш, цара бӀаьргах и бер лардеш дац. Жима долуш дуьйна мелхо а ширкан тӀехь хьалакхиош ду и бер. Нагахь санна доккха хилчи, цхьаверг хӀунда жима волуш дуьйна и шен тӀе йиллина и тӀериг кусок тӀера дӀа ца йоккхуш, и тай кусок тӀера дӀа ца йоккхуш. БӀаьргах ларво ша бохуш. Хьо дуьнен тӀехь мел долу тай ахьа тӀехьарчийчи, хьо цхьа а бӀаьргах ларвеш вац. Эцу хӀуманашо бӀаьрг юхатухуш бац. АллахӀа цаьргахь и бахьана ца дина. АллахӀа и бахьана дина дац эцу тайнашкахь бӀаьрг юхатухуш. Ахьа тӀедихкичи, ахьа ца дихкичи, цхьа а разница яц. АллахӀ воцчунна тӀе болх бина мегаш дац. «من تعلق شيئا فقد أشرك», боху элчано. «من تعلق تميمة فقد أشرك». Цхьа коча хӀума оьллинчо ширк дина боху. Эцу хӀуманна тӀе а тевжаш, хӀокхо цхьа бахьана дийр ду шена, хӀокхо ша ларвийр ву, ларвийр вац хьо. Ахьа коча оьллина йолу хӀума ша ларъеш яц иза. Хьо цо хьала а вахьа ларвийр вац. И хӀуманаш лело мегар дац. Мел ван суннатехь деана долу хӀума, и ду дан дезаш дерг. Цундела иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и деана долу и доӀанаш Ӏамо деза иза. Суннат дендан деза вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И суннат даржо деза нахана юкъахь. Берашна Ӏамо деза кегий долуш дуьйниг да. والحمد لله رب العالمين.